Fáilte chuig Trend Micro Cyber Academy. Inniu Foghlaimeoidh na scileanna a theastóidh agus ionas leis an t-idirlíon úsáid agus Fáilte. Inniu Foghlaimeoidh scileanna nua, Fhíordheimhniú Déshraithe, uirlis chun de chuid eolais a chuineáil slán ar líne. Má chuinn tú de chuid eolais sa Fáilte ar líne, is féile leat stop a chur le duine éigean dul isteach de chuntas agus rudaí a chuid uait. Mar hampla creidmheas cluichí, Greengraff, Físeán agus eolais eile fút. Má dreagar tú dúchláin na scileanna pasóchail, tás agat thena féin go gcabhraíonn pasóchail láidir leat le chuid eolais go léir a chuineáil sa Fáilte. Bíonn pasóchail láidir fada agus bíonn meascán de litreacha, de uibreacha agus de charactar speisialta ionta. Ach is féad leat le chuid eolais ar líne a chuineáil níos sa Fáilte fós, ach úsáid a bhaint as uirlis eile. Tugtar Fhíordheimhniú Déshraithe, nó dofa ar sin. Ciallaíonn dofa go mbíonn dhá chraithe nó dhá rud de dhíirt chun dul isteach ar de chuntas ar líne. Tá sé go súil le dhá glas a bheith ar an doras tosaigh. Déanann sé cinnte gur tusa in áiríre an duine a bheith go lagáil isteach i de chuntas. Is féidir le dofa a chas ar siúl is socar a cluichí, appanna, síomhanna idirlíon agus scileanna. Tugtar fíorú dhá chéim ar dofa uaireanta, ach is é an rud céanna é. Mura bhfuil tú in ann tochtar thocar dofa ar chabhair ar dhuine fásta. Nuair a chasann tú dofa ar siúl, is mar seo a lagáiln tú isteach i de chuntas. Chuir isteach de feasóchail láidir ar dtús, chuir isteach an cóid speisialta ansin. Seoltar an cóid sin cúit i d'achtar téacs nó i ríomhost. Nuair a chuireann tú an cóid speisialta sin isteach tá tú lagáil isteach. Ní féidir le aonna eile dul isteach i de chuntas gan an cóid speisialta sin. Uaireanta is féidir leat de bhéarlóireacht nó de aigascanna. Bhfhéidreacht a thugtar ar sin. Is é is brí le bhfhéidreacht cuid de chollann a úsáid agus tú ag lagáil isteach ar app chun na cruthú gur tusa in áiríre tá ann, nach úntach an rud é sin. Cuinig, is é is Fhíordheimhniú Déshraithe nó dofa ann cean de na bealaí is fear chun de chuid eolais a chuineáil slán sa Fáilte ar líne. Uirlis sna socraithe i mbeidh an gach cluiche, app agus gCeist. Bíonn pasóchail láidir agus cóid speisialta d'íirt chun lagáil isteach, nó is féidir leat bhfhéidreacht a úsáid rud a chiallaíonn go nionn tú cuid de chorp a scanna seachas cóid speisialta úsáid. Is féidir leat leas a bhaint as de cibir scileanna ach dofa a chas ar siúl i gach cluiche, app agus gCeist a úsáideann tú. Agus is féidir leat a thaispeáin de dhaoine eile chun is é ionas freisin. Inis, tá gach eolais agat chun dúchláin dofa a fhreagairt. Fhreagairt tráin a gCeist dofa inis, agus más mian leat níos mó scileanna sábháilteachta a fhoghlaimeoidh bheith ar an gcéad clár eile de chuid Trend Micro Cyber Academy.